الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan hadirin hadirat di mana saja anda berada, kita masih dalam 30 hari 30 ayat untuk kita mendalami surah Al-Mulk dan masih lagi bersama dengan pembimbing kita Habib Ali Zainal Abidin Hamid dalam kita menelusuri memahami ayat-ayat dalam surah Al-Mulk yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dan disebutkan disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awal dulu kita sebut agar berada dalam hati setiap umat Islam. Jadi semalam kita dah sampai ayat ke-17, 18. Hari ini mungkin Habib boleh sambung sampai ayat-ayat seterusnya sebagai pemahaman terhadap ayat-ayat seterusnya. Silakan. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Ayat yang ke-18 atau 19, ayat yang ke-18 ada hubung kait dengan ayat yang sebelumnya tentang mereka yang merasa aman daripada hukuman Allah atas perbuatan zalim yang mereka lakukan, maka diingatkan oleh Allah, kamu jangan merasa aman sebab azab boleh datang bila-bila masa dan tak ada siapa boleh menjangka azab itu bila akan turun. Yang perlu kita lakukan adalah mengambil langkah-langkah berlindung untuk mengelak daripada turunnya azab itu sendiri. Kemudian pada ayat yang ke-19 Allah Subhanahu wa taala memberikan satu gambaran bagaimana keajaiban ciptaan Allah untuk kita bertafakkur. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidun ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli syai'in basir. Tidakkah kamu melihat ciptaan burung? Daripada sekian ramai binatang yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, yang menarik adalah burung. Burung itu boleh berada di bawah, boleh berada di atas. Walaupun rezeki yang disediakan oleh Allah untuk burung itu di bawah juga, tapi hidupnya burung itu di atas. Di sini kita mengambil hikmah bahwa rezeki itu disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala di mana saja kita berada. Burung yang biasanya terbang tapi rezekinya di bawah, dia boleh mendapatkan rezeki juga. Allah tidak sediakan makanan burung di udara, tapi diturun ke bawah juga. Demikian kita punya keyakinan bahwasanya rezeki adalah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi Muhammad memberikan perumpamaan dengan seekor burung tentang rezeki. Katanya, kalau kamu benar-benar bertawakal dalam mencari rezeki, maka kamu akan diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala seperti mana seekor burung keluar daripada tempatnya dalam keadaan lapar, balik petang dalam keadaan kenyang. Burung itu punya tawakal kepada Allah, tapi dia berusaha. Dengan demikian rezeki tetap dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin. Tidakkah kamu melihat kepada seekor burung yang berada di atas kamu? Saffat, membentangkan sayapnya. Wa yaqbidun, menggenggam dan menghempaskan sayapnya untuk dia boleh kekal terbang. Burung bukan hanya membentangkan sayap saja, tapi dia hempaskan juga untuk dia menyesuaikan dengan angin supaya dia tak jatuh. Kalau dia hanya begitu saja, dia tak boleh bergerak laju ke depan
dengan kekal sayap seperti itu. Ya. Dua sifat disifatkan oleh Allah pada burung, membentangkan dan juga menghempaskan sayapnya untuk kekal terbang. Ma yamsikuhunna illar rahman. Tidak ada yang mencegah burung itu daripada jatuh kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kita belajar gravitasi bumi. Ya. Jadi kalau kita ini, kenapa kita kalau lempar ke atas itu jatuh bawah? Karena ada gravitasi bumi. Kalau burung itu kenapa tidak jatuh? Sebab dia melawan gravitasi bumi. Bagi kita burung tidak jatuh karena Allah yang mencegahnya. Di atas ma yumsikuhunna illa Ar-Rahman, tiada yang mencegah burung itu daripada jatuh kecuali Ar-Rahman yang Maha Kasih. Dan demikian Allah mengatakan innahu bikulli syai'in basir. Ini gambaran bagaimana keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa taala pada seekor burung. Ini ayat yang ke-19 pada surat Al-Mulk. Nah. Alhamdulillah kita sampai ke ayat ke-19 dan ayat ke-20 Allah menjelaskan bahkan siapa yang menjadi tentera bagi kamu akan menolong kamu selain daripada Allah yang Maha Pemurah. Ingatan. Dan begitu juga ayat 21. Saya percaya gambaran yang telah diberikan masih lagi tentang kerajaan Allah yang luar biasa. Kita ingat dan saya sedikit insaf sebagai orang yang diberikan amanah kepimpinan. Kita capai kejayaan. Mungkin kejayaan itu hebat. Pelaburannya besar. Kejayaan ekonominya mantap. Tetapi kerajaan Allah ini yang satu perkara yang kecil seperti burung pun tidak mampu diciptakan ataupun tidak mampu dilawan oleh manusia. Dan sebab itu saya masih ingat lagi Habib ketika kita buka tentang surah Al-Mulk, ia masih lagi menjadi satu akidah atau peringatan bagaimana hubungan kita dengan Allah dan perasaan kita sebagai hamba Allah di muka bumi dan juga Allah sebagai penciptanya. Terima kasih Habib, kita jumpa lagi esok untuk siri seterusnya memahami ayat-ayat dalam surah Al-Mulk. 30 hari 30 ayat, jumpa anda esok. InsyaAllah.